Kenapa Jinping tak pergi ke Indonesia, rakan BRICS? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa lagi di channel ini. Ya, kunjungan Presiden Cina Xi Jinping ke Malaysia heboh di media sosial negara tetangga. Sebagaimana berita yang beredar, bahwa kunjungan tersebut atas undangan Raja Malaysia yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim. Presiden Xi Jinping juga akan bertemu dengan Perdana Menteri Malaysia Anwar Ibrahim untuk membahas kerjasama bilateral, serta bertukar pandangan mengenai isu-isu regional dan internasional yang saling berkaitan antara satu dengan lainnya. Namun sesuatu yang aneh, warganet sebelah menyenggol Indonesia dengan ragam cuitannya terkait dengan kunjungan tersebut. Tak ada Jokowi, Jinping pun tak lagi main ke Indonesia, why? Dan Konoha pun menangis. Ini yang dikatakan PMX mendunia, hebat negara kita sekarang di bawah kerajaan perpaduan, power. Konoha gak dikunjungi. Konoha is ketar-ketir. Jangan libatkan Konoha. Kalau tak silap saya tahun lepas Presiden Pak Jokowi ada datang melawat negara China, tapi belum masanya lagi Presiden China datang melawat Indonesia. Konoha dia pergi tak? Pasti jiran tengah tengok video ni, jiran nak join tak kita gabung satu kali Malaysia Indo ngam serumpun. Indonesia tidak ada. Kenapa Jinping tak pergi ke Indonesia, rakan BRICS? Ya, terkesan lucu dan norak jika membaca komentar-komentar dari warganet yang katanya negara paling maju dan ber-IQ tinggi ini. Padahal lawatan-lawatan pemimpin suatu negara ke negara lain merupakan sesuatu yang wajar dalam membangun hubungan diplomatik antar negara maupun suatu kawasan. Namun di sisi lain, jauh sebelum kedatangan Presiden Cina, jika diperhatikan sebagian warganya terkesan tak suka dengan segala sesuatu yang berbau Cina, apalagi ketika kunjungan tersebut disambut dengan meriah dan pengawalan yang sangat ketat. Sehingga ada pula komentar dengan nada-nada sinis atas kunjungan bilateral ini. Anwar Ibrahim PMX nak jual negara pada China ke? Astagfirullahalazim, tergadailah segalanya jika tak kena cara, moga Allah lindungi kita semua. Kenapa depa guna bahasa Cina weh, padahal ni kat Malaysia? Pas ni makin ramai warga negara Cina menetap sini. Korang rasa ada walon-walon buat laporan polis tak bendera-bendera Cina tu? Ni Malaysia ke China? Ni bukan datang saja, kita tengok kali ni apa yang tergadai. Semakin menakutkan menggila keadaan di Malaysia sekarang ni. Kalau ada atuk nenek kita yang masih hidup bermati-matian melawan komunis pasti sedih marah dengan keadaan sekarang. Tak sepatutnya kita sambut komunis sampai macam ni sekali. Ni bukan China, guna bahasa Melayu lah. Dulu tak ada macam ini, sekarang macam negara China dah. Malaysia ni macam di China sudah. Sebelum ni tak ada pun bendera negara luar dikibarkan, sekarang ni negara apa Malaysia ini? Bendera China berkibar, Malaysia terancam, bangkit Melayu. Malaysia kena jual dah ini, tengok bendera selain Malaysia selamba je. Malaysia terlalu prihatin terhadap pihak yang cuba porak-perandakan negara kait ni, siap tutupkan jalan untuk bagi jalan-jalan makan angin. Ada udang sebalik batu tu, tengoklah sambutannya dengan bendera besar negara China and tulisan China, ini negara Malaysia, negara Melayu. Rasanya ramai dah tahu yang Presiden China Xi Jinping datang ke Malaysia. Tapi kenapa persiapan menyambut Presiden China kali ini sangatlah rapi? Sebagai contoh, ada rehearsal penutupan jalan. Kenderaan rasmi tiba awal sebelum Presiden tu sampai. And ramai yang tanya kenapa kehadiran Presiden China ke Malaysia ni untuk bertemu Perdana Menteri kita sangatlah penting. Jadi lawatan ni sangatlah penting kerana ianya pertemuan pertama selepas US umum kenaikan tarif yang sangat melampau. Dan ini juga merupakan pertemuan pertama bersama Datuk Seri Anwar, Perdana Menteri kita sebagai pengurusi ASEAN. Jadi ini merupakan ruang terbaik Malaysia untuk menambah import dan ekspor kepada China. Dan ini juga merupakan ruang yang terbaik Malaysia ketuai blok ASEAN dan kukuhkan hubungan dengan China. Dan last kali tamparan manja untuk US yang selama ni mereka rasa seperti mereka ni abang long dunia lah kononnya. So dengan pertemuan ni, apa impact dekat Malaysia? Apa yang Malaysia akan dapat? Jadi ramai yang berpendapat Malaysia akan raih lebih banyak pelabur asing yang datang daripada China. So sebab tu ramai gila yang excited dengan pertemuan ni. Kita nak tengok apa yang jadi lepas dia diorang jumpa.
Cuma kita tahu, ramai yang kritik tentang rehearsal tutup jalan semalam. Tapi ia bertujuan keselamatan. Di mana Presiden China ni bukan sebarang orang. Dan kawalan keselamatan ketat perlu diberikan. And kalau apa-apa jadi, pasukan keselamatan Malaysia lah confirm kena bertanggungjawab. Itulah puncanya. Tapi still, kritikan tu wajar diberikan dan sangatlah valid. Mungkin lebih baik kalau PDRM ni perbaiki SOP dan memberikan bahan pengumuman ni besar-besaran supaya rakyat ni lebih tahu lagi awal. Untuk mudahkan proses perjalanan diorang lah. Dan tak kacau apa-apa. Ya, membaca komentar-komentar kontra ini juga menggelikan dan norak. Mereka-mereka yang katanya negara paling agamis dan ber-IQ tinggi ini, tapi belum tahu secara mendalam maksud dan tujuan dari pertemuan diplomatik tersebut, namun sudah bersuudzon dengan ragam komentarnya. Padahal mereka pun sering menggunakan produk-produk asal Cina, tapi sok-sok bicara nasionalisme sempit hanya berdasarkan kaum. Oke, jika bicara tentang kunjungan-kunjungan bilateral, sebenarnya merupakan sesuatu yang lumrah untuk memperkuat hubungan kerjasama antar negara dalam berbagai bidang. Dan Indonesia pun di awal pelantikan Presiden Prabowo, maupun di zaman beberapa presiden, sudah melakukan kunjungan perdananya ke Cina maupun ke beberapa negara lain. Dan soal ada kunjungan balasan atau belum itu sangat tergantung dari keputusan pemimpin suatu negara dan tidak harus dipolitisasi dengan narasi-narasi sempit dan dangkal. Oke, terima kasih sudah menonton video ini hingga usai.